Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wauneki Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: keieu, wiepen doadoahk en report en uh Corona Volunteer. Keriau, ritidahn prokram en Girl Scout. Kesiluh, sapwellimatail mehn kapehse kapw me pid kepinsaled de soumwahu coronavirus, oh kapahieu, iren mesenleng en wehin Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Ni Mei 28 en pahr 2022 mwurin souwas, palien uh Corona Volunteer Task Force me wia non-profit organization ieu me patoh nan wehi Sohn patohwan wia arail tungoal report ong sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, ong doadoahk me pwihn wet patohwan wiewia oh patohwan wiadahr nan wehi Sohn, pwehn iang apwalih kahpwal en kepinsaled de soumwahu coronavirus me rahnwet sampah unsek ketin de patohwan sohsohpai. Pali kan me patohwan iang patehng sapwellimatail Kepina oh Keriaun Kepina ong report en doadoahk wet iei irail local chief kan en Pohnpei, me iei Meninkeder Lapalap en wehin Madolenihmw, Luhken Malap en wehin Kiti, Distad en wehin Nett, Chief Magistrate en wehin Sokehs, Mayor en Kolonia Town, Chief Magistrate en deke kan en Pohnpei, Kaunen palien Pohnpei State Task Force, oh weliepen FSM Task Force, oh irail local task force kan en ehuehu kan en Pohnpei. Nan wiepen report en doadoahk wet, palien uh Corona Volunteer patohwan kasalehdahr pali wet me pali wet patohwan kaimwseklahr phase 1 oh phase 2 en kasukuhl en wiepen omwiomw oh soangen wiepen doadoahk teikan me konehng emenemen aramas en kak wehwehki pwehn kak doare kahpwal en soumwahu wet, oh pali wet patohwan pekiden omwiomw oh face mask, oh doadoahk wet patohwan imwseklahr nan sounpwong en Epreil, oh phase 3 de kesiluh me pali wet patohwan patopato loale me iei wiepen wiawihdahn kisin mehn koaroson me rasehng maar, oh soangen mehn koaroson kan me pahn kak iang apwalih wehi Sohn ma soumwahu wet pahn leledo Pohnpei, oh koasoandien doadoahk patohwan tepdahr nan sounpwong en Mei, oh pahn patohwan imwsekla nan sounpwong en August. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet, ni June 1 en pahr 2020, palien rohng nan sapwellimatail redio en Pohnpei patohwan aledier ehu rohng me kasalehdahr me ni Mei 22 en pahr 2020, palien US Embassy me patoh nan wehin Pohnpei patohwan wia ehu kasarawien ritingada prokram en Pohnpei Girl Scout Pilot Program ni embassy en wehin US me patoh Pohnpei, Pohnumpwamp nan wehin Nett. Nin duwen dahme sansal me irail kisin serepein siliakan me patohwan iangehr towehda prokram en Girl Scout wet, oh prokram wet pahn wia mehn kasukuhl ong sapwellimatail seri kan, ahpw mehlel kisin serepein pwulopwul kan ong keirdahn momour. Nin duwen dahme sansal me prokram wet pahn pil patohwan wiawi ong wehi teikan nan wehin FSM wet. Kesiluh en sapwellimatail rongen rahnwet, Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan aledier rohng kan sang nan mehn kapehse kapw akan me pidada kopin sale de soumwahu coronavirus de COVID-19 me wia kahpwal laud rahnwet. Nin duwen dahme sansal nan mehn kapehse kapw akan me patohdahr ni June 1, 2020, kasalehdahr uwen tohtohn aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet nan wehin sampah me patopatohier ni aramas 6,002,992. Nanpwungen uwen aramas wet, aramas 37,416 me patohwan kopin saledalahr de melahr, oh irail aramas 2,597,111 me patohwan mwahulahr. Wehin United States, irail aramas akan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet irail aramas 8,003,296. Oh irail aramas 5,383 me patohwan kopin saledalahr de melahr, oh me 3,066,891 me patohwan mwahulahr. Wehin Hawaii, irail aramas 651 me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet. Report pil doula kasalehda me me 17 me patohwan kopin saledalahr de melahr, oh me 606 me patohwan mwahulahr. Nan wehin Guam, irail aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet irail aramas 172, me limen me patohwan kopin saledalahr de melahr, oh me 143 me patohwan mwahulahr. Nan wehin Northern Mariana Islands, irail aramas 22 me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, me riemen me patohwan kopin saledalahr de melahr, oh me 15 me patohwan mwahulahr. Oh nan wehin China, irail aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet irail aramas 83,011, oh me patohwan kopin saledalahr irail aramas 4,634, oh me patohwan mwahulahr irail aramas 78,304. Pwehn pil patohwan sansalohng wehin Pohnpei me leledo rahnwet, saikinte kahpwal en kopin salehd de soumwahu wet patoh nan Pohnpei, oh pil iangahki wehi teikan en nan FSM wet. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei iren me salongen Pohnpei ni June 1, 2020. Uh ngalangal pahn mihmi ni piht 2.3 kuloak 5 minit 45 nimenseng. Uh loal pahn mihmi ni piht 3.5 kuloak 11 minit 41 nin souwas. Oh ehu uh ngalangal pahn mihmi ni piht 1.6 kuloak 6 minit 17 nin soutik. Rahnwet ahng pahn usang nan palimese ni knot 15, ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4 lel 5, pahn depwekin oh pahn ekis keteu. Nin soutik en rahnwet ahng pahn mihmi ni palimese ni knot 15, ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4 lel 5, pahn depwekin iangahki keteu ekei wasa. Niare lel Niesil ahng pahn mihmi palimese ni knot 10 lel 15, ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4 lel 5, pahn depwekin iangahki mwaramwarahken keteu. Niepeng lel Nialem ahng pahn mihmi nanpwungen palimese oh paliepeng ni knot 10 lel 15. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4 lel 5, pahn depwekin iangahki keteu mosul ekei ansou. Uwen lomwlomw ren aio mihmi ni dikri 87, uwen lomwlomw ren menseng rahnwet mihmi ni dikri 75. Sosohngen keteu me mweredi nan irair en awa 24 mihmi ni insis 0.11, oh uwen sosohngen keteu me mweredi nan irair en sounpwong wet mihmi ni insis 24.91. Ketipin pahn kihrla kuloak 6 minit 39 nin soutik, oh pahn dakada kuloak 6 minit 10 nimenseng. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.